Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. ДӀаволалуш, кхоччуш хастам бу сийлахьчу АллахӀан, луца маршалла доьху цуьнан элчанна, доьзалшна, накъосташна, иштта цу некъан тӀехь мел везачунна а тӀаьхьа дан кхаччалц. Адам ша даьхначу хӀуманна тӀехь дӀакхелхаш дуй. Цундела дахаран некъ элчан некъ харжа безаш бу цу, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, тӀаккха ма ирс долуш ву и некъ хаьржина стаг. ТӀаккха кхидолу некъаш, элчан некъ боцуш кхидолу некъаш харжар, и цуьнан бале дар долуш ду, цунах жоп доьхур долуш ду. ТӀаккха дуьненахь я кханалера дийнахь а цуьнан ирсе дахар хир долуш дац. Сийлахьчу АллахӀе деха вай нийса кхетам бовзар, и нийса кхетам безар, тӀаьхьа вазар, далар, нийса кхетамца вай доьзна хилар, оцу тӀехь вайн каялийтар. ТӀаккха дахарца доьзна долу некъаш, тӀаккха тайп-тайп хьежамаш, лааме хетарш хаьржина, царна тӀаьхьа вазар, тӀаккха шен мотт дойту, ша шен сурт хӀиттош, ша нийсонан гӀуллакхахь ву. ТӀаккха оцунна, и цунна дуьхьал дар долуш, цунна дохковар волуш дуй, хетаро, цо ша нийсонан тӀехь ву матта шен и ойла цо кхолларо, цо хийцуш цхьа а ма дац. Бакъдерг бакъ ду, элчано деана хӀума дуй, тӀаккха харцо харцо ю. Элчано боху, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна: «من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا وجبت له الجنة», боху. Милла велахь ша реза хиларг, АллахӀ Дела хилар, ислам дин, и цунна шен дин хилар, ткъа Мухьаммад, цо нийсо яхьаш ваийтина геланча хилар, цунах реза хиларга, цунна ялсамане юхабоху муслим стагана ца дуй. Цунна чулацаме хьаьжча, «من رضي بالله ربا», боху. Милла велахь ша АллахӀ шен Дела хилар, цо реза хилар. АллахӀ Дела хилар реза муха хир ву, цунна вовза ца веза цунна? Мила ву и Дела? ТӀаккха муха теша веза цо, реза муха хила веза? Муьлххачу ма реза хилар, и хӀума девзаш бен хьахалуш ма дац и. Сийлахьчу АллахӀа ша къастам бина ду и. АллахӀ цхьаъ вар, и декъалуш хилар, тӀаккха цо дакъош юкъалоцуш хилар, сийлахьчу АллахӀа ша декъна ду и. Элчано а декъна ду и шен дийцаршкахь. Керла хӀума ду бахара, ша и керла хӀума деш ву и, харцо кхуллуш ву и сийлахьчу АллахӀна, тӀаккха цуьнан элчанна, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна. ТӀаккха Ибн Кхайимас аьлла, Дала къинхетам бойла цунна: АллахӀера сарна бу оцу нахана, муьлш бара уьш, ша элчанна сецна доцу долу хабар цунна дийцар, цунна элчанна дийцар ду бохуш сецош берш, я элчанна сецна долу хӀума и хьийзош берш, АллахӀера сарна бу царна, боху. Сийлахьчу АллахӀа шеца доьзна долу тешар дакъош хилар билгалдаьккхина дуй, Ӏеламнаха вайна атта хилийта хьадестина и, кхо декъе декъа а декъа. ХӀунда аьлча хӀора дакъа цхьана дакъангахь нийса велахь, цунца доьзна долу тешар цунна дӀанислахь, вукху дакъангахь галвала йиш йолуш ву и. ТӀаккха бусалба хилуш вац и. Сийлахьчу АллахӀа боху: «ويعبدون من دون الله». АллахӀ воцучун кхечарна гӀуллакх до цара, АллахӀна до цара гӀуллакх, кхечарна до цара гӀуллакх. И хӀун дара, и цӀуйш муьлш бара уьш цара гӀуллакх деш? «ما لا يضرهم», шайн зе дийр доцуш цӀуйш бара уьш, тӀулгах бина, я кхидерг, я кхидерг, са долуш хилийла чохь, я са доцуш хӀума хилийла, я велла дӀавелла хилийла. «ولا ينفعهم», я пайда а бийр боцуш цӀуй бу уьш. «ويقولون», цара олу-кх: «هؤلاء شفعاؤنا عند الله». Уьш бу-кх, и цӀуй бу-кх тхан гӀончий, тхуна тӀехӀиттур берш бу-кх уьш АллахӀан гергахь. АллахӀ тешаш бу уьш, АллахӀ хилар тешаш бу уьш тӀаккха. Кхолламан да хилар, ар-рубубийя олу цунна Ӏарб маттахь. Кхолламан да хилар тешна бу уьш. АллахӀ декъайо ша. Кхолламан да хилар тешаш бу уьш, хӀетте АллахӀан гӀуллакх дарехь накъост ло цара, цӀуй ло цара, АллахӀ декъайо шолгӀа дакъа. ГӀуллакх дарехь, улухӀийя декъайо. ТӀаккха кхечу метташкахь куц еш хьахдо кхоалгӀа дакъа дона. ТӀаккха Ибн Кхайс ма-аллара, АллахӀера сардам хилийла-кх сийлахьчу АллахӀан, цуьнан элчанна, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, цунна тӀаьхьа доцург санна сацош, тӀаккха церан сацдарга, церан къамелехь сацдарга хьийзош волчун. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀа ша декъий кхузахь. АллахӀ цхьаьна, АллахӀ тешаш бу уьш, Дела вуй хаьа цунна царна. ХӀетте а цара цуьнца кхечу цӀуйшна гӀуллакх доккху, тӀаккха уьш АллахӀ лахара лору цара, уьш шайна тӀехӀиттур бу-кх аьлла, церан лоне кхайкхуш. Иштта боху сийлахьчу АллахӀа: «فمن يكفر بالطاغوت», ткъа Дела воцчунца гӀуллакхаш деш болу кхин болу цӀуй бу уьш, цаьрца керстаналла динарг, «ويؤمن بالله», ткъа АллахӀ теша а тешнарг, АллахӀ Дела вуй хаьа царна, шаьш шайн куьг хьабина болу цӀуй, и тӀагӀуташ уьш Дела боцург хаьа царна. Церан лоне кхайкхуш ву, я велла стаг Дела воций хууш ду царна, Дала хьакхоьллина хаьа, цунна лоне кхайкхуш ву уьш Дела. ТӀаккха АллахӀа уьш цӀуй лерина, тӀаккха цаьрца керстаналла дар дихкина а ду, тӀедиллина ду, декхаре дина ду. «فمن يكفر بالطاغوت», оцу цӀуйшца, Дела воцчу кхечу цӀуйшца Керстал дина ша дӀавирзинарг, ويؤمن بالله, АллахӀ теша а тешна, فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Метта АллахӀ шен куьцех сацан кхо дакъа дуй, ша хазаргахь хууш ма ву, тӀаккха хааргахь хезаш ма ву ша. ТӀаккха кхо дакъа сацийна цо. Боккъала и чӀогӀа хилча мушах гӀортах тасма велий, ша хедар боцуш, ша вовшах бар боцуш. Иштта Дела воцчунна, кхидолчунна, АллахӀ воцчунна керстал дина, АллахӀ тешнарг. Сийлахьчу АллахӀ хӀокху дашехь, цул хьалха долчу дашехь декъий шен ша цхьаъ вара кхонна декъе хилар. ТӀаккха муха ар ду цул тӀаьхьа и керла хӀума ду. ТӀаккха керла хӀума ду алар ма дай керла хӀума. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀна дуьхьал валар цунна дош догӀур хилча ма дай. ТӀаккха иштта бусалба стага шен Далла герга хилча, цигахь ши бехкам бу. Сийлахьчу АллахӀ билгал ма баккхара, шен дашехь элчано билгал ма баккхара, шен дийцаршкахь Ӏелам наха и хьабастарца. И ши бехкам дог цӀаналла ю, тӀаккха тӀаьхьавазар ду. И дог цӀаналла муха хир ю, стенца хир ю хьан и бехкамаш ца хилча, АллахӀ цхьаъ вара, кхунна и декъехь цхьаъ ван везаш хилча. Цигахь и дог цӀаналла цунна кхача ца дезаш хилча, хӀума довза ца деза цунна. Цигахь цхьа дакъош хила ца деза, муьлххачу мангахь дог цӀаналла хила цунна. ТӀаккха тӀаьхьавазар элчанна хилча ду, тӀаьхьавазар стенгахь тӀаьхьаваза везаш ву. Кхунна цхьаьна доьзна даьлла хьан дост, стенца хила дезаш ду тӀаьхьавазар. Цигахь дакъош ма дай, декъ, ас тешалла до, АллахӀ воцург кхин Дела бен ца хилар, и бен Дела ца хилар ас тешалла до. Мухьаммад, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, и цуьнан элча хилар тешалла до аьлча кхачам бу и. Муха тӀаьхьавазар, мича, стенца, муьлххачу мангахь тӀаьхьавогӀуш ву. Шайга дакъош долуш ма дай, элчано билгалдаьккхина ма дай. Къуръане хьадийцина дуй, тӀаккха элчано билгалдаьккхина дуй. ТӀаккха хӀора хӀуманна шен агӀончий хилаш бу, тӀаккха кхиберш царна декъе богӀуш бац, оцу хӀуманна агӀончий цаьрга хатта дезаш дуй, цара дийца дезаш дуй. АллахӀ цхьаъ варехь шен агӀончий хилаш бу. ТӀаккха иштта кхетамехь, фикъхьангахь шен агӀончий хилаш бу, элчан дийцаргахь шен агӀончий хилаш бу, кхиберш цу къамел дарах цара декъе богӀуш бац. Цо хӀара дийца саца ду, хӀара дийца саца дац аьлча, дийцарийн агӀончий хилаш вац и дуй. Ӏарб маттахь мухьаддис олу цунах, хьафиз олу цунах, хилаш вац цо аларх и ши-кхо цӀе яккхар. Шен агӀончий бу. ТӀаккха иштта хӀора хӀуманна шен-шен агӀончий бу. АллахӀ цхьаъ варгахь шен агӀончий бу, цара хьадош ду и. ТӀаккха ца довзучунна тамашийна ду и. ТӀаккха Ӏама а ца динчунна, я цу тӀехь кхиа а ца кхиъначунна, я цу хӀуманца бала а ца хиллачунна. ТӀаккха цул совнаха цуьнца мостагӀалла хилла, нийсонца тӀаккха хӀетте царна тамашийна хир дуй. ТӀаккха цара и жамарш уьш кегор ю. ТӀаккха нахана цхьаъ маттайта, тӀаккха нахана цхьаъ тарда. ТӀаккха вай ма-аллара, элчан суннатехь билгалдолуш ду и, иштта и дакъош хилар. ТӀаккха АллахӀан дашехь ду и билгалдолуш. ТӀаккха Ӏелам наха вайна атта хилийта, даржа а дина, дийцина и хӀоранна шен-шен билгалонаш яхкош, тӀе товжийлаш яхкош. ТӀаккха вай хьалаьцча, оцу хьокъехь баккхий хьоьхур дайш бу, мазхӀаб хьоьхур олу ас, хьоьхур дайш бу церан Абу Хьанифат ву, цуьнан шен жайна ю Фикъхул Акбар аьлла яздина. ТӀаккха доккха фикъхӀ аьлла. Иштта ШафиӀи ду, дийцарш ду, цуьнан дешархочо хьадийцина ду, РабиӀул Мурад ву. ТӀаккха иштта Малики ду дийцарш хьадийцина, Ахьмад Хьанбали шен жайна ду оцу хьокъехь яздина, Шархьу Сунна аьлла. Иштта агӀо ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа баьхкина баккхийчу имамех волуш Ибн Таймия лоруш ву, Ибн Каййим ву, тӀаккха цара хьалха хилларш, царал тӀаьхьа хилларш бу. Церан хӀума аларна вай дуьйцуш дац, церан хӀума олуш волу стаг бехктакх хилаш ву. Цо хӀума алар церан бехктакх хилаш ву. Вашти кхин агӀо ю, адамаш ду уьш, адам галдала йиш йолуш ду, элча бен ларйина вац, нийсо дӀакхачоргахь, кхидолчу мангахь адам ду и, сийлахьчу АллахӀа ма-аллара: «إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي». «قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي», ахьа ала, со шу санна адам ду шуна, ша соьга хаам боссар доцург. Оцу меттехь ларвина ву и, тӀаккха муьлхха Ӏелам стаг галвала йиш йолуш ву, тӀаккха вай элчан Къуръан, суннат, цуьнан накъостий ма-кхеттара, АллахӀ реза хила, цуьнца душ ду-кх вай. Цуьнан накъостий муха кхеташ хилла оцу Къуръанах а, суннатах. ТӀаккха оцу Ӏелам стаго цуьнца догӀуш дерг аьлла вай, тӀаккха вай хьаэцаш ду, дац и вай дичаш ду, тӀаккха цунна цхьа ял хилуш ю, цунна къа хилуш дац. Иштта ю вайн оцу нехан, оцу Ӏелам нахаца, АллахӀ реза хила царна, Дала къинхетам бойла царна, цаьрца йолу юкъаметтиг. ТӀаккха уьш нехан бӀаьргахь уьш божа лего ца гӀерта вай, царна тӀе хӀуманаш харцонаш ца кхийло вай, тӀаккха царна къинхетам бар деха вай. ТӀаккха тахана вайн хезаш ма-дарра, хӀинцалц тахана дац, хьалха дуьйна хьадогӀуш дуй, тилар чохь болчу наха, баккхийчу Ӏелам нахана тӀе нихаш кхийссар, тӀаккха царна тӀулгаш деттар, тӀаккха уьш бусалбанийн бӀаьргахьа божо гӀерташ дуй, церан сий охьадаккха гӀерташ. ТӀаккха и харцо хилар билгало ю и, Ӏелам нахана цара хӀума олуш хилар церан билгало ю и, тилар чохь хилар. ХӀунда аьлча элчан, АллахӀ луца маршалла хуьлда цунна, цуьнан тӀаьхьенах бу уьш, тӀаккха цаьрца цуьнгара хьаэцнарг Ӏилма ду, хаар ду, нийсонан дуьхьал хӀума алар хилуш ду и. Цундела Ӏелам стаг аьлларг вай дуста, Къуръан-суннат, элчан накъост, Аллах реза, уьш ма-кхеттара иштта дуй, делахь вай хьаэца дац, и Ӏаддуьтуш вуй, тӀаккха галвеллехь цунна цхьа ял ю, вайна и цхьа ял хилча яц, оцу нийса доцучунна вай тӀаьхьадешча, вайна къа хилуш ду. Иштта агӀо ю. ТӀаккха оцу Ӏелам наха мел а даржош белгалдаьккхина, тӀаккха хӀора, и беркат ду оцу Ӏелам наха, хӀунда аьлча хӀора заманахь, хӀора хенахь и тиларш уьш гучудовлу, карладовлу уьш, тӀаккха сийлахьчу Элчано ма-аллара, Дала хӀора мурехь деш стаг ваийташ ву, баккхий имамаш бахкуш бу, цара и цӀандеш. Иштта хӀора хенахь бохуш бу уьш, цара и белгалдоккху, цунах вайн пайда а хилла, хӀунда аьлча цара ца хьахийча вайн хаийла яц и, вайга къаста а долуш дац, цара къасто шен-шен хенахь. ТӀаккха хӀора Ӏелам стаг и волчу хенахь белгалдаьлла хилла и тилар, тӀаккха цо оцу хьокъехь къамел до, жоп ло, тӀаккха цундела и тиларш чохь болчу нахана и Ӏоттуш ду. Цунах ду Мухьаммад Ӏабдул-ВахӀаб олуш, Дала къинхетам бойла, баккхийчу Ӏелам нахах хилла ву и. ТӀаккха цо язйина жайнаш ду, шен оцу хьокъехь, цу хьокъехь хьакъаьстина ву, Аллах цхьаъ вар, оцу хӀумангахь долу цхьа дакъа. ТӀаккха цо дина долу къамел, Аллах цхьаъ вар маса маттахь даржор, цо дина долу къамел, цо язйина жайнаш уьш бусалба нах тӀедиссор, и кхоччуш кхетам ца хилар, нийса ца кхетар ду и. ХӀунда аьлча хӀора хӀума, вай ма-аллара, оцу хӀуманца шен агӀончий хилуш бу, шен дешнаш хилуш бу. ТӀаккха церан къамел довза дезаш ду цара, мичахь дина, муха дина. Цо къамел динарг, цо Аллах цхьаъ варца доьзна делахь и, Аллах цхьаъ вар дуьйцуш вац и. Аллах олуш ду-кх, хӀуманна бӀостаналлица хадало цунна бакъболу мах. ХӀара хӀума хилча цунна кӀайниг стенца довзур ду? Ӏаьржачу хӀуманца довза ма довза. Могушалла хилча, я могушалла дӀаяьлча, могушалла хаьа-кх. Иштта оцу новкъара ду-кх вай. Аллах цхьаъ вар, цунна бӀостанехь дерг Аллах накъост вар ду, цӀушта гӀуллакх дар хилуш ду, оцу хӀуманца и дийцина цо. ТӀаккха нийса ца хили, цо и дийцучу хенахь и дӀа а даьнна бусалба нахана тӀедоссор. ХӀунда аьлча бусалба нахана тӀедоссор, цунна шен бехкамаш бу хила безаш. ДӀаайдеш долу хӀумаш ма ван оцу Ӏарбийн маттахь и дӀадала дезаш ду, ткъа тӀедоссош верг баккхийчу Ӏелам нахах хила везаш ву, кхелхо хила везаш ву. И кхо бехкам гулбеллача бен тӀедоссош дац. ТӀаккха къамел дахлуш долуш мелла доцца аьлла хьожур ву со. Цундела цо дина долу къамел хаа дезаш ду, цо дина долу къамел цхьаъ вар оцунна дуьхьал хилуш хӀума ду и. ТӀаккха Аллах цхьаъ вар, цунна Ӏелам наха белгал ма баххара, сийлахьчу Аллахьан дашера, дашна тӀе а товш, элчан дийцаршна тӀе а товш, цара хьабаьхна бехкамаш гӀорталуш ю уьш. ТӀаккха цунна ворхӀ бехкам бу. Аллах цхьаъ вар, цунна ворхӀ бехкам бу. Оцу ворхӀ бехкамах цхьа бехкам бу дог цӀанал. Цунах Ӏарбийн маттахь ихлас олу, дог цӀанал ду. Цунна дуьхьал дерг дог бехал ар ду-кх, я цӀуйна гӀуллакх дар ду, ширк лоруш ду, Ӏарбийн маттахь ширк олу цунах. Дог цӀаналла, сийлахьчу Аллахьа ма-аллара: «ومن يكفر بالطاغوت», оцу цӀуйш гӀуллакх дар хьо цӀанвелча, иштта керстанал дича, юха дог цӀанал хила йиш ю, Аллах теша веш ву. И дог цӀанал дӀадоккхуш долу хӀума ду цо дийцинарг. Цо дог цӀанал дац цо дийцинарг. Цо дог цӀанал дӀадоккхуш долу хӀума ду, цӀуш гӀуллакх дар ду цо дийцинарг. ТӀаккха дог цӀанал дохош долу и хӀуманаш дийцина цо, цо навакъидул ислам аьлла цо. ТӀаккха уьш 10 йина цо, кхечара, хӀун олу кхунах, йиъ йина, вукхара цхьацца хьахийна, хӀокхо го бина, хӀунда аьлча оцу хӀуманна агӀончий хилла и, и дог цӀанал дуьхьал долуш долу, оцу и хӀума дийцуш ду цуьнан ша мел жайна, тӀаккха оцу хьокъехь къамел дина цо. И даржа а хьадийна, хӀунда аьлча и волчу хенахь чӀогӀа даьржина хилла ду и тиларш дуй. Дела воцчунна кхечу гӀуллакх дар, кхидерг хилла. ТӀаккха и белгалдаьккхина цо. ТӀаккха цо бусалба нахана тӀедоссош дац цо. Цуьнан жайнашка хьаьжча, цо луш долу хаттар-жоьпашка хьаьжча, цо бехказло луш ю бусалба нахана. ТӀаккха тахана нах и бехказло яларх, ца яларх, дешна нах ар ду-кх цхьа махкахь болу. Цунна бехке хилуш ма дац и. ТӀаккха иштта агӀо ю. ТӀаккха вайн ма хаара, ийман, и кхонне оцу хенан ар ду-кх, уггар тоьлла кхо чӀор ду, оцу чӀораш, тӀаккха баккхийчу имамаша, оцу хьехарчу дайша цара ийман и алар леррина, дар леррина. Дакъа хьа аьлча тоьуш дац, дан дезаш ду и. ТӀаккха церан массаьнца дуьхьал волуш ву и, тӀаккха иштта дац боху. ТӀаккха алар дагца а хилуш ду, маттаца хилуш ду. Маттаца хьа аьлла доцуш дагца а хилуш ду. ТӀаккха ШафиӀис, кхечара массо а элчан накъосташ, тӀаккха церан лархош, Алла реза хила церан, массара аьлла хӀума ду и. Дагца а хьаолуш ду, маттаца хьаолуш ду. Юха хӀума дара, дагца а хилуш ду, дагца а болх беш бу, маттаца а болх беш бу, мотт хьебарца. ТӀаккха меженашца деш ду. И меттахь меженашца цхьа а зен декъе йогӀуш яц цига. Хьаалар дагца а, маттаца хилуш ду, дара а дагца а, маттаца хилуш ду, меженашца дара хилуш ду. ТӀаккха и ду шадерг тешар, ийман. ТӀаккха цунца белгалдолуш ду и, мичахь керла хӀума деш хилуш ву и, мичахь цӀуйхо хилуш ву и, цо Аллах цхьаъ ву боху, тӀаккха мичахь бусулба хилуш ву и, тиларш лелош. ТӀаккха цундела ма-аллара, и дог цӀанал дуьхьал долу дакъа ду цо дуьйцуш дерг, и ширк олу цу Ӏарбийн маттахь, и цӀуйшна гӀуллакх дар ду-кх, и дакъа ду цо дийцинарг цигахь. ТӀаккха цу меттехь аьлла хьахийна ду цо и бусалба дин дохош долу 10 хӀума аьлла. ТӀаккха уьш ша цул сов догӀуш ду, ма-аллара, Ӏеламнаха шайн гуна тайп-тайп, цу юкъахь догӀу, цу юкъа ца догӀуш юкъа даьхкина ду, уьш ша хьоьхур яц, оцу церан жайнашка дивисчахьана, церан хьехаршкахь жайни дакъош хилуш ду, ридда олу цунах, динах валар ду и, аравалар а ду-кх бусалба динах. ТӀаккха иза цара билгалдаьккхина ду, диъ хӀуманца хилуш ду аравалар, динах валар. Тешарца хилуш ду بالاعتقاد, الردة تكون بالاعتقاد, юхавалар тешарца хилуш ду, тӀаккха بالقول, аларца хилуш ду, тӀаккха بالفعل, балхаца хилуш ду, тӀаккха иштта بالترك, дитарца хилуш ду. Абул-Ӏалияс далийра, Бухарис далийна ду, элира, элчан накъосташца барт ма-хиллара ламаз дитарца керстанал ду аьлла. Мазхаб дайша, хьоьхур дайша цара ламаз дитарг керста вац боху царна. Царна дӀа ца кхаьчча, я гӀийла дӀакхаьччахь цара ца аьлла. Элчан накъост керста лоруш хилла. ТӀаккха цара цхьамма хьахийна дац, тӀаккха я Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀабас хьахийна дац, юкъа и ду-кх, цунна хӀун до вай, цунна хӀун жоп ло вай. ТӀаккха Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀабах дисча, иза хьакъасто, цунна цӀарах цӀе а тиллина, хьакъасто, цунна цхьа шен хьажам цхьамма хила беза, цунна хьажам хьакъасто, цунга вилла, ваххаби ву ала, оьрсийн маттахь ваххабист олу, и нийса дац, цундела мотт шен мотт бийца безаш бу. ТӀаккха цунга виллар ваххаби ву ала, цунна цхьа хьажам некъ хила безаш, цунна некъ бац, цунна тешар, тӀаккха нийсонан тобанан агӀончи хила ву и, церах хила ву и. Нийсонан тобанан агӀончи уьш ша элчан накъостий бу, ахьлу сунна джамаӀа, вайн маттахь нийсонан тобанан агӀончи бу уьш. Нийсонан тӀехь хила бу уьш, Къуръан, суннат оцу тӀехь хила бу уьш, тӀаккха тобанца хила бу уьш. ТӀаккха церан уьш хиллачу хӀуманна тӀаьхьаваьззарг церах хилуш ву. Уьш болчу тӀехь воцург церах вац, царна башха волуш ву и. ТӀаккха оцу тӀехь хила ву и. ТӀаккха кхетамехь, фикъхьангахь и Хьанбал хьехарехь хилла ву и. ТӀаккха стенца хьакъестина и? Вай ала, и хьакъастийна цуьнан хьажам, тӀаккха иштта хьажам бу, цхьамма ца хьакъестина вац и. Цуьнан жайнаш дохьаяздича, цуьнан билгал ду. ТӀаккха беттаза зӀаьнарш вай лерча 1105-чу шарахь вина ву и, иштта агӀо ю цуьнан. Юха кхин цхьа тоба ю, и вай хьакъастайо, хӀокхунна хьакъастуш яцара тоба. Вай ма-аллара, хьажам цуьнан иштта хила бу, тешаргахь, тӀаккха нийсонан тобанан агӀончи оцу итти хила бу цуьнан, элчан накъостий волчу тӀехь хила ву, АллахӀ реза хилва цунна. ТӀаккха фикъхьангахь Хьанбал хьехарехь хила ву. Ваша кхин цхьа тоба ю, Ӏабдул-ВаххӀаб Рустум олуш. ТӀаккха цара 200-гӀа шо хьалдузале беттаза зӀаьнарш цара, Джазаир олуш. Оцу махкахь цара шайн пачхьалкх хуьлна, уьш хилла ваххабия ал-ибадия олуш. ТӀаккха уьш ша арабевллачарах бу, арабевлла бу, хаварижех бу уьш, арабевллачарах хила бу уьш. Бусулбанашна дуьхьал довла хила бу уьш. И тоба ю. ТӀаккха церан хьажам хили, церан долу теша, тӀаккха даккха къинош, бусулба нах керстанал дар, кхидерг хили, тӀаккха церах хилуш ву и. ТӀаккха цундела Мухьаммад Ӏабдул-ВаххӀаб, Дала къинхетам бойла цунах, шен хенахь баккхийчу Ӏеламнахах хилла ву и. ТӀаккха цо и бусулба дин дохош долу 10 хӀума вай хьахор ду, хӀунда аьлча вай ма-аллара кхечу Ӏеламнах кхин алсам лерина, тӀаккха кхеча цхьаболчара кӀезиг лерина, церан динах валар олуш жайна ду, дакъа ду, Абу Хьанифат хьехарехь, Мабсут олуш ду, Шамсуддин Сархасичун доккха жайна ду, цуьнга верза оцу мазхӀабехь толлу жайна ду и. Иштта Малик мазхӀабехь Ал-Истизкар ду Ибн Ӏабдул-Барри, цига верза, цигахь дакъа ду, Ал-Иртидад олуш, цигахь билгалдоккху. ШафиӀи Ал-МаджмуӀ ду, Навави, Субки, Ал-МутӀиӀичу яздина. ТӀаккха Ахьмад Хьанбали Ибн Къудамас яздина МугӀни ду, тӀаккха иштта Ибн Хьазм Зохири пхиалгӀа хьехар ю и, тӀаккха цуьнан Ал-Мухьалла олу жайна, оцу жайнашкахь даккхий жайнаш ду, цига виршахь цигахь билгалдоккхуш ду. ТӀаккха цара цхьамма а ца аьллара, и далдо Бухарис далийна, и ламаз дитар керстанал ду, тӀаккха кхо хьаха а ца до и. Элчан накъостий барт хилар ду и. ТӀаккха элчано аьлла а ду и. Вайна керста нахана цӀухошна юкъахь дерг ламаз ду аьлла, ца дитина керстанал ду аьлла. ТӀаккха хьалхара боху цунна, навакъид ислам. ТӀаккха вай тидам бе, сийлахьчу АллахӀа элчано ца аьлларг хӀун аьлла стаг хӀунда тӀетоьхна цо. ТӀаккха цӀуш гӀуллакх дар ду боху цо, АллахӀна гӀуллакх дашехь цӀушна гӀуллакх дар. Сийлахьчу АллахӀа боху: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Сийлахьчу АллахӀа шеца накъосталла, АллахӀ декъе хьуна, шен гӀуллакх дарой, гӀуллакх стенгахь деш ду, улухӀия ю. Шен гӀуллакх дарехь, кхечун гӀуллакх дохь, кхечу цӀуш цо лоцахь, сийлахьчу АллахӀа гечдийр дац, тӀаккха Кхидолчунна, кхидолчу къиношна АллахӀа шен лаахь гечдийр ду-кх. Оцу хӀуманна тӀехь дӀакхалхахь Дала гечдийр долуш дац. Сийлахьчу АллахӀа дош ду-кх, цо и боху, дуьххьара дерг и ду боху. АллахӀа ваша кхечу цу иштта гӀуллакх дан. Ткъа мичахь ду таллам юкъадаьккхина? ШолгӀа боху цо, шена АллахӀна юкъахь цхьа юкъархо цо цхьаъ лацар. АллахӀ ву, Дела воций хаьа цунна, ваша АллахӀ ву, тӀаккха ша вон стаг ву, ледара стаг ву, юккъе цхьа дика стаг лоцуш а, кхечуьнга кхайкхар цо. ТӀаккха и бусалба дин дохуш хӀума ду боху цо. ТӀаккха цуьнан билгало хӀун ю, сийлахьчу АллахӀан дош ду: «ويعبدون من دون الله», АллахӀ воцучу кхечарна гӀуллакх доху цхьа, кхечарна кхайкхар, хӀунда аьлча Элчано, АллахӀан луцар маршалла хуьлда цунна, Тирмизис далийна ду, элира: «الدعاء هو العبادة». Кхайкхар иза Далла деш долу гӀуллакх ду хьан. ТӀаккха цара кхайкха АллахӀ воцучу кхечуьнга кхайкха цара, мила вара, «ما لا يضرهم ولا ينفعهم», шайн пайда а бийр боцуш, пайда бахьар боцуш, я зен дийр доцучу хӀуманна кхайкха цара, шаьш тӀулгах вина, я велла дӀаваьлла стаг, цхьа хӀуманна кхайкха цара дуй. Юха хӀун олу цара цунна кхайкхаш? «ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله», АллахӀ гергахь тхуна тӀехӀиттур болу нах бу уьш. КхоалгӀа боху цуьнан. ТӀаккха цӀуйхой уьш керста ца леринарг, я уьш керста хиларгахь шек верг и керста ву боху. Ткъа муха ара дац цӀуйхой керста? Муьлххачун тӀе гӀо, жӀархочун, жуьгтичун, тӀаккха Делах ца тешан, бежнан гӀуллакх деш болчун, кхечан тӀе гӀо, я цхьаннах ца теша бохуш, цхьаннах теша волчун тӀе гӀо, цара ма ара дац шаьш бусалба бу. ХӀора ма ша-ша кхечу динехь вара, тӀаккха муха лорур ву ахь бусалба? Ша бусалба вац бохург ахь бусалба муха лорур ву? ТӀаккха и ду-кх, ша бусалба вац бохург ахь бусалба ца ларар ду-кх. Цуьнан билгало хӀун ю? Сийлахьчу АллахӀан дош ду: «فمن يكفر بالطاغوت», АллахӀ воцучу кхечу хӀуманашна, кхечу цӀуйшна гӀуллакх дарех, цунах керстаналла дина, цунах дӀавирзина, «ويؤمن بالله», АллахӀ теша а тешна, «فقد استمسك بالعروة الوثقى», боккъала чӀогӀачу машах, зӀенах тасма велий, «لا انفصام لها», хедар йолуш ма яц, «والله سميع عليم», АллахӀ хаарехь хезаш ма ву, тӀаккха хаарехь хезаш вуй, хазарехь хууш вуй. Иштта шаьрга юха тӀехь барт хилла хӀуманаш ду, сийлахьчу АллахӀан дешнаш ду уьш, тӀаккха оцу хьокъехь даьхкина дийцарш ду, тӀаккха оцу тӀехь кхачам бо, ха ца яц, юха оцу тӀехь барт хилла ду уьш. Бусалбанийн барт хилла хӀуманаш ду уьш, элчан накъостийн барт хилла хӀуманаш ду уьш, керста хилар. И хӀуманаш лар ца деш. ТӀаккха деа боху цо, иштта ша тешнарг ву-кх элчан нийсо йоцуш, кхин йолу нийсо хилар, цуьнан нийсо кхоччуш ца хилар. ТӀаккха цул гӀолехь кхин цхьа нийсо хилар, цунах теш кхин цхьа некъ хилар. И керста ву-кх. Сийлахьчу АллахӀа боху: «فلا وربك», فلا, иштта дац цунна, «وربك», хьан Делан, АллахӀ дуй бууш ву, «لا يؤمنون», Делах тешаш ма бац уьш, «حتى يحكموك», хьоьга кхел яйталц, хьоьга кхел яйталц, «فيما شجر بينهم», шайна юкъахь доьжна долу хӀума, шаьш башбевлла долу хӀума, хьан нийсонга уьш товжалц. «ثم لا يجدون», цул тӀаьхьа кхачам бац, хьоьга кхел яйта цара, хьан суннатца кхел йо цара, цунца къастадо цара. Цул тӀаьхьа «لا يجدون في أنفسهم حرجا», шайн дегнашкахь цхьа а мекхалла хӀума ма дац, реза ма бу уьш оцу кхелан. Цунца кхел яйтча а долуш дац, реза хила безаш бу уьш. «مما قضيت», ахь кхеллина долчу хӀуманна гергахь, оцунна гергахь. «ويسلموا تسليما», тӀаккха цул совнах оцунна реза а хилла, тӀеоьцуш ма ду цара и боху. Дегнашкахь цхьа а дуьхьал яц, тӀаккха реза а хилла, тӀеоьцуш ма ду цара и боху. Цунна дуьхьал бохуш ма бу уьш боху. Иштта элчано, АллахӀ луцар маршалла хуьлда цунна, цо деана долу хӀума муьлхха хӀума а и ца дезар, цо еана нийсо ца езар, и керстаналла ду. ТӀаккха цунна билгало хӀун ю, шалхе дай бу уьш, цара лелош хӀума ду и, тӀаккха уьш керстаналла бухахь хир бу уьш, бу уьш цӀарехь. «إذا جاءك المنافقون», и шалхе лелош бу, шалхен дай хьо волчу баьхкича, «قالوا», цара олу-кх: «نشهد», оха тешалла до-кх, «إنك لرسول الله», баккъала а хьо АллахӀан элча хиларца. «والله يعلم», тӀаккха церан и тешалла дохош, уьш харцлуьйш хилар, сийлахьчу АллахӀа боху, баккъала а АллахӀна хаа ма хаьа хьо цуьнан элча хилар. АллахӀа тешалла ма до хьо шен элча хилар. «إن المنافقين», и хьуна тешалла до шаьш бохуш баьхкина болу и шалхе дай, «لكاذبون», харцлуьйш бу уьш боху. Маттангахь олахь, кхачам бац, даг чохь хила дезаш ду. Иштта декъаш ду-кх, иштта деккъа-кх, хӀара костанаш ду-кх, кхунца декъаш ду-кх, кху тӀе а товш. ТӀаккха цу тӀехь барт хила бу. Иштта элчано деана долу хӀума нийсонах, цунах кхардар. И керстаналла ду. Сийлахьчу АллахӀан дош ду: «قل أبالله وآياته». Ахь ала цаьрга: АллахӀа, цуьнан билгалонашца, «ورسوله», тӀаккха цуьнан геланчанца, элчанца, «كنتم تستهزئون», оцу хӀуманашца шу кхаьрдаш дара, АллахӀца, цуьнан билгалонашца, тӀаккха цуьнан элчанца шу кхаьрдаш дара. ТӀаккха шаьш керстаналла дина хиъна царна, тӀаккха юха а шалхе дай хилла уьш, тӀаккха юха а шаьш бехказбийлаш, шайна тӀера бӀаьрг ца байдайта, бехказбийла-баьлча, тӀаккха юха боху: «لا تعتذروا», шу бехказ ма дийла, «قد كفرتم», баккъала а аш керстаналла ди-кх, بعد إيمانكم, шаьш тешначул тӀаьхьа керла тӀам муха ара ду? ХӀара цу декъа долу дакъош уьш нийса декъа дац, керла хӀума ду. Сийлахьчу АллахӀа бохучул аша бусалба дин тӀеэшшал тӀаьхьа юха керстанал тӀе аш. Бусалба дин эшнаш ярца, кхардарца, АллахӀан билгалонашца эшнаш яр. ТӀаккха АллахӀа хӀора элчанна, АллахӀа луца маршалла хуьлда вайн элчанна, ял билгало ю Къуръан, и кхаьлло де тӀекхаччалц лаьттар йолуш ю, кхиболчу элчанашна ял билгалонаш ю, уьш дӀабохуьйтуш дӀаболуш бу, Нухь хьалаьцча, АллахӀа маршалла хуьлда цунна, цунна делла хигем хилла, билгало дӀаваллалц дӀайолуш ю, тӀаккха и йолуш ю, хӀун меттахь ю, хӀара дуй боху, оцунца эшнаш яр хилуш дуй, Дала лардойла вай, тӀаккха сийлахьчу АллахӀа и боху, тӀаккха цунна билгалонашца эшнаш йинчунна и хир ду боху, Делах тешшал тӀаьхьа керстанал тӀе аш. ТӀаккха ша мел дара барт болу хӀума ду, тӀехь иджмаъ долуш дуй, элчан накъосташна. Юха важалгӀаниг бозбанчалла ду боху цо, тӀаккха и бозбанчалла ас тӀехьа кху хьахийна вай ма цхьаболчара кӀезиг хьахийна, вукху алсам хьахийна, тӀаккха цхьадерш кху юкъа ца даийтина, билгал догӀу ламаз кху дитар, керстанал кху юкъа ца даийтина, кху бозбанчалла хьахийна, тӀаккха цу хьокъехь даьхкина дийцарш ду, тӀаккха цунна керстанал хилар билгал доккхуш. ТӀаккха цхьаболчара керстанал ца лерина, вукхара керстанал лерина и, тӀаккха керстанал лоруш дерг хӀун ду, элчано аьлла дийцар ду, тӀаккха кхоъ гӀур ма вац ялсамане. Къаьркъа йолург, къаьркъа йолуш тӀехь дӀаваьлла, хӀунда аьлча элчан иштта дийцар ду, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. ТӀаккха нахаца лелаш верг, цо нахаца лелар цунна хир ма дац, цо и дечу хенахь, и гӀуллакх дечу хенахь, эрча болх бечу хенахь, и Делах тешаш волуш. Иштта къола дечо къола дийр ма дац, и бусалба волуш. ТӀаккха иштта молуш волчо и малур ма дац, и бусалба волуш боху. ТӀаккха АллахӀна гӀолехь хаьа церан дерг, элчано церан хьал хьадийцина. ТӀаккха цундела и товжий йолуш, билгалонаш йолуш, оцу меттехь хила йиш йолуш ду, я цо шен маго йиш йолуш ду, хӀунда аьлча къаьркъа молуш вацахь, стаго и магийнехь, мел чӀогӀа нисло бусалба стагана, цо магадохь къаьркъа малар, цунах истихьлал олу, тӀаккха магадар дуй, керста хилуш ву. Цундела элчано боху, ялсамане гӀур ма вац, гергарлонаш хадориг гӀур ма вац, тӀаккха холмачалла лелориг ма вац. Бозбанчалла, холмачалла, и ду. И ю, кхин йолу билгалонаш ю, тӀаккха цигахь Ӏилманаха хьадоссуш, и магош верг аьлла, тӀаккха цхьаболчара и дар керстанал ду аьлла. АллахӀна гӀолехь хуур ду, и бозбанчалла лелочун цо магош лелош ду, и къаьркъа молчун цо магош лелош ду, молуш ду цо, я къола дечун цо мага а деш, деш ду и къола. АллахӀна гӀолехь хуур ду, ваша цу хьокъехь даьхкина костанаш ду, цу тӀе тевжина аьлла ду цо. Оцу тӀехь хила, вай ма-аллара, холмачалла лело, и бозбанчалла, цу тӀехь хила барт бац, Ӏилманах башха бевлла, ваша шен цхьа хьажам бу кху хьалаьцна. ТӀаккха цу керла хӀума дац цу юкъа даьхкина. Иштта бархӀалгӀа дерг ду, цу хьахийначу иттанах, цӀухошна цаьрца цхьаьна хилар, цаьрца цхьаьна гергарло лелор, цаьрца юкъаметтиг лелор, тӀаккха бусалба нахана дуьхьал хилар динах воккхуш хӀума ду. Сийлахьчу АллахӀа боху: «ومن يتولهم منكم», тӀаккха шух царна тӀаьхьаваьзнарг, оцу цӀухошна, оцу керстанашна тӀаьхьаваьзнарг, «فإنه منهم», боккъала а царах ма ву. «إن الله لا يهدي القوم الظالمين». Боккъала а АллахӀ ма вац ша талорхой нисбийр болуш. Оцу керстанашна тӀаьхьа баьзна, бусалба нахана дуьхьал бевлларш, уьш нисбийр болуш ма вац боху. Цунна луъург хӀун ду, бусалба нахана дуьхьал оцу керстанашна гӀончий хилла, я цаьрга ша гӀо доху цо, бусалба нахана дуьхьал, я оцу керстанашна гӀончий хилла царна вохка а лой, ямартло йоху цо, бусалба нахана дуьхьал волуш. ТӀаккха цунна кицана хӀун ду, Мухьаммад ибн Ӏабдиллахь ас-СаӀди олуш куьйгалхо хилла, Марракеш олучу оцу махкахь куьйгалхо хилла, тӀаккха оцу хенахь болчу Ӏилманаха, цу а болчу Ӏилманаха массара а жоп делла цунах и динах ваьлла хилар. И маца хилла, цо Португали олуш и пачхьалкх хилла, оцу пачхьалкхийн куьйгалхо, цуьнгара гӀо дехча шен, цуьнгара гӀо дехха цо шен деваша дӀаваккха. Мохк бекъа а бекъа вовшах къовсавелла хилла иштта, аса Португал паччахьера гӀо дехха цо шен деваша, хьуна деваша бусург ву, хӀара ша бусург ву, хӀетте а цо цуьнгара гӀо дехар бахьана долуш шен деваша эшо, тӀаккха бӀо бехха цо, аса меттахь дешна цигахь цунна динах валар и кхел йинах, бусург нахана дуьхьал керстанашна гӀо лахар. Иштта, иссло дерг ду, и хӀун дара, элчан нийсонах, цо еана нийсо, цуьнан суннатах аравала йиш ю аьлла. Суннатах доцучу кхин хӀуманаш дан йиш ю аьлла цунна, и цо, и цуьнан маттахь, и цунах, оцунах тешахь, и керсто, сийлахьчу АллахӀа боху: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا». Милла а велахь ша ислам доцуш кхин долу динна, цунна тӀаьхьавазар цо магадохь, «فلن يقبل منه», цуьнгара тӀеоьцур ма дац цхьа а ма, «وهو في الآخرة», кханалерчу дийнахь и хир ма ву, «من الخاسرين», эшначарах хир ма ву, сийсазвинчарах хир ма ву, дакъазавар ма ву. ТӀаккха тӀаьхьара 10-гӀа дерг, бусалба динах дӀаверзар ду и, я Ӏама а ца до цо, я цо бохург ца до цо, тӀаккха цунах ду и ламаз дитар, кхидерг а дукха. Цхьа а оцу бусалба ша дехнех хьавалар доцург, цхьа а цунна бусалба динца уьйр яц цунна. Цуьнан билгало ю цунна, сийлахьчу АллахӀа дош ду: «ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه». Мила ву те ша талоргахь совваьлла чӀогӀа верг, оццул мила варий, сийлахьчу АллахӀан дешнаш шена даьхкича, ثم أعرض, дӀавирзи-кх и, тӀе ца эцахь цо, вайн цхьа даьхкина билгалонаш шаьш хьаяхкича, тӀе ца эцахь, дӀаверзахь цо. أعرض عنها, цунна дӀавирзи-кх и, إنا من المجرمين منتقمون. ТӀаккха боккъала а тхо оцу талораш деш болу, и вон белхаш беш болчаьргара тхо чӀир эцар долуш ма. ТӀаккха яххьийна сан кху тӀехь тоьйту ас. И бусалба дин дохош, цунах аравоккхуш и итт хӀума ду цо хьахийна, вай ма-аллара, хӀора оцу хьоьхаре цига даккхий жайнаш ду, ас хьахийра уьш, оцу жайнашкахь дакъа ду, динах валар олуш, ридда олуш. Цига вирзичахьана цара кхин а алсам дийцина а ду, тӀаккха къовсамаш бу цигахь шайга хьадаржаш хьадийца, цига вирзичахьана хуур ду, тӀаккха кхо ца хьахийнарг хьаха а до цо. Иштта агӀо ю тӀаккха, кху тӀехь тоам бо ас тӀаккха, марша Ӏойла, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Дала нийсонан тӀехь нийса дойла кхо дуьйна.